So mae pob game Ponty Merthyr, mae lot o interest yn y game na, a game ni gyd yn edrych ymlaen at. There's a lot of pride at stake, both from Pontypridd and Merthyr. We're the new boys on the block. They've set the benchmark. They have done for the last 5 to 6 years. We're chasing that culture of theirs, and if we can kind of emulate, you know, just a fraction of it, I'm sure we'll be successful in the future. Sielad ar ei ddau ganfed ymddangosiad i'r ymwelwyr wedi I weld rhoi kick-offs i ffwrdd yn ardal y dacl. Y rheol fantais yn cael ei chwarae gan Simon Rees, y giglet traws. Kyle Evans ar ei holi, Kyle Evans o Dani, mae'n ei dal I, mae'n torri fewn, mae'n llithro'r cyfnod dal I gael. Kyle Evans yn mynd, modfeddi Bryn. O ddynion i'r chwith ar dde, Jarvis i'r dde ar ben ei hun mewn erwa o dir. Pontypridd rhywsyd wedi heidio nôl ac yn tyrrio I fewn am y bêl. Rhywsyd, Pontypridd ddim yn ildio. Pontypridd sy'n derbyn y penderfyniad. Morgan Whitehead, maswr dan 20 Cymru yn anelu unwaith eto. Tro hyn, mae weld yn well ar pŵar yna, a'r cywirdeb hefyd. Pwyntiau cynta'r prawr I sgorio man wern. Pontypridd 3, Merthyr dim. Ei flacio'r wrth ffôn yr sgarmesu godi'r gic yn uchel, y bocs yn uchel. Sielad ar ei holi na. David Davies ar ei holi. Mae'n bwnsio yn y bob man. Owen Howe yn cael ei dynnu nôl. Be di'r penderfyniad y fan hyn? Kick-offs mewn bendant. Owen drosedd fwriadol. Mae'r cardyn felen I ddod. Pontypridd dan bwysa. Jarvis. Cynnig hawdd i'r maswr. Rhys Williams. Williams yn hyrddio ymlaen. I gyd-fleinwyr yna i'w gynorthwyo. James yn ymbalfalu am y bêl yn yr sgarmes. Allan I Rhys yn eto'n fficio, os da groesi. Y chwarae mynd yn ei blaen. Y bêl a lledu, os da gais. Oes yn wir, Kyle Evans yn derbyn y ball gan Matthew Jarvis. Kyle Evans yn mor agos yn y hanner cyntaf yma I groesi. A llithro tro hynny, ond y tro hyn yn sicr ei gam I groesi yng nghysgol y pist a chi roi Merthyr ar y blaen yn eiliadau ola'r hanner cyntaf. Bydd Wayne Evans eisiau bwydo hon a cael ei allan mor fi ar y bosib, ond yn geid cos bod dod, Evans yn mynd yn gyflym. Williams yn chiledu yn hepgo'r locier. Ac unwaith eto fe'n cael dar ymlaen, Terry G yn manteisio. Terry G yn mynd yr holl ffordd. Amddiffyn Pontypridd am casgu, am disgwyl y chwiban cael ei chwythu. A un dyn sy'n ddeffro o bawb, Terry G. Yr heilen yn bendant yn tywynu ar Merthyr. Oedd un o'r gêm yna, ti'n modd, le oedd y gêm wedi ennill ei golli ar 1 I 2 moment. Bêl wedi cwmpo, oedd un cais a just pethau bach. Dwi ddim yn cymryd lot I bod yn barod I chwarae Ponty, ond geithon ni 2 sesiwn dan o'r wythnos, sesiynau hir, o'n I yma tan hwyr yn y nos, ond werth ei gyd nawr I ennill heddiw. Yn unig gêm arall y penwythnos yn y Gynghrair oedd Llanelli yn cwrdd ac Abertawe ar Barc y Scarlet. Ac o ble gestil ddawn oedd y neges I Ryan Davies wrth iddo fe groesi am y cais cynta. Roedd na 4 cais I gyd i'r tîm cartre a phwynt bonus hefyd. Callum Evans yn croesi ar gyfer hon yn yr ail hanner. Wel mae un gêm yn unig oedd yn yr hanner ucha, mae wedi effeithio pethau gyda Merthyr yn codi i'r brig, felly fod yn dipyn o ras rhwng nawr a diwedd y tymor. Unwaith yn unig, mae'r clybiau yn cwrdd yn yr ail ran, cofiwch, Llanelli'n drydydd ar ôl ennill 2.